Tere hommikus, sõbrad! Janno Peensalu siin, Karjase Kohv, ja ma tahan rääkida Jumala ligiolust. Me oleme kuulnud koguduses termineid Jumala ligiolu. Ma tunnen tema ligiolu, ma tunnen tema lähedust. Me kuuleme samuti mõistetest nagu võidmine. Nüüd võidmine on selgelt Jumala võimendusvägi sinu peal, mis võimendab sinu võimeid, sinu ande, sinu oskusi, tehes sind võimeliseks tegema Jumala tööd. Kus oled klaverimängija, kitarrimängija, kus oled kunstnik, kus oled ettevõtja, kus oled jutlustaja, vahet pole, kui sa midagi oled kutsutud tegema Jumala riigis, sa võid olla võitud ema, sa võid olla võitud isa, aga võitud jutlustaja samuti. Jumala vägi tuleb sinu oskusele, sinu võimele. Võimendades seda, tegemaks sind võimeliseks, tegema midagi, mida ainult Jumal on võimeline tegema, ehk purutama inimeste elusid, kasutades sind selleks. Need võimeline on vägevasi, aga sõna alati teiste teenimiseks. Jumala ligiolu on aga midagi, mis Jumal jagab sinuga isiklikult. Ja see on tähtis meie kõigi jaoks, ma arvan, kogeda Jumala ligiolu. See on see, mis teeb kristluse eriliseks. Miks on ristiusk teissugune kui kõik teised religioonid? Selles on Jumala ligiolu. Kui sa loed piiblit, miks ta on teissugune kirjandus kui Shakespeare? Sellepärast, et sa lugedes piiblisõnu, piiblimõtte, piiblilugusid, võid tajuda Jumala ligiolu selles. Ja Jumala ligiolu on Jumala asjadega ja Jumala endaga loomulikult. See tähendab, et Jumala ligiolu on lihtsalt tunne, mis iilib saali. See tähendab seda, et Jumala enda isik on seal tegelikult on muidugi olemas igal pool ja täidab terve universumiga, aga me tajume Jumala lähedust. Jumal on siin. See, mis see tähendab. Üks mees, kellele Jumala ligiolu väga korda läks, oli Taavet. Taavet võitakse kuningaks ja see võtab aastaid, 15-16 aastat, enne kui ta tegelikult kuningaks saab. Me teame, et Saul jätkab valitsemast, Jumal on tema küll tagandanud ja see ütleb meile ka seda, et Jumala veskid ei jahvata kiiresti. Inimene võib teha valesid samme ja Jumal võib olla juba kohtumõistmise tema üle otsustanud, aga selle esile tulemine võtab aega. Tegelikult on ka kurad üle kohus mõistetud, ometi ta toimetab ringi täna, sest see koht otsus ei ole veel täide viidud. Ja Jumala otsus on otsustatud meie kõigi üle. Kes usub, saab õndsaks, kes ei usu, on hukka mõistetud. Ometi see ei ole veel täide viidud. Me ei ole veel näinud selle realiseerumist. Me ei ole veel taevas täna, vaid oleme siin maa peal. Aga me oleme vaimulikult taevases paigas. Nii et Taavet saab lõpuks kuningaks ja esimene asi, mis ta tahab teha, on minna ja tuua ära Jumala laegas. Jumala laegas, seaduse laegas. Me teame, et Mooses oli selle korraldanud. Seal oli see Aaroni kepp, mis oli õitsenud ja manna ja keerubid hiljem katsid seda laegast. Ühesõnaga kahtlemata eriline reliikvia, mis oli Iisraeli rastega kaasas, mis kandis endaga ja tähistas Jumala ligiolu. Vilistid olid selle varastanud ühes konfliktis, ühes sõjalises konfliktis ja nad olid viinud selle tagasi oma linna, pannud selle oma ebajumala kotta kui võidu saagi, et Iisraeli Jumala üle oli võit saavutatud. Järgmine hommikul nad läksid pühakotta, siis nende jumal Dagon oli kukkunud silmili seaduse laeka ees, ütleb sulle, kes tõeline jumal ja ainukene jumal on. Nad mõtlesid, et see on juhus, tõssid Dagoni püsti, panid uuesti oma samba peale. Järgmine hommikul oli Dagon uuesti kukkunud silmili ja ta käed olid küljest ära murdunud. Ja nad mõtlesid, siin on midagi tõsist, et see Iisraeli jumala sümbol seaduse laegas ja Jumala ligiolu siin põhjustab seda, et meie jumalad kukuvad. Ja nad viisid selle järgmisse linna. Seal juhtusid
järve mingid probleemid, paised olid inimestele. Sinna viisid järgmisse linna, seal juhtusid järgmised probleemid. Ja inimesed surid ja asjad juhtusid ja mingid inimesed püüdsid sinna sisse vaadata. Ja 70 meest sai surma selle tõttu. Nii et Jumala laegas, Jumala ligiolu valede inimeste elus põhjustas üksnes hukatust ja väljakutsed. Ja lõpuks nad viisid selle siis kellegi ilmselt Iisraeli mehe või juudi mehe kotta pühitsisid seal seda, et see võiks jääda sinna see 20 aastaks. Kui Taavet saab kuningaks, üks esimene tähtis asi tema jaoks ja palju tähtsam kui kuningas Sauli jaoks oli iial olnud, oli, et Jumala ligiolu võiks olla jälle tagasi Iisraeli ja juuda rahva leeris. Ja Taavet läheb seaduse laeka järgi. Ta läheb ja toob selle ära sealt ja võtab vankri, nad siin siis abi naadame kojast. Ja Taavet tantsib seal ja nad ülistavad Jumalat. Üks mees Ussa on samuti kaasas seal ja kui vankri sõidab ja härjad seda veavad, siis äkitselt ebatavasel tasasel maastikul tahab see vanker ümber ajada ja Ussa aarab sellest seaduslaekast, et hoida seda püsti. Nüüd see, mida Ussa teeb, on väga inimlik, väga loomulik reaktsioon, kaitsmaks, hoidmaks midagi, mis on väärtuslik ja tähtis. Ometigi Jumal lööb ta maha seal. Taavet on kohkunud sulle pärast ämmastunud, mis toimub. Ja võib lõppetund sellest on see, et Jumala ligiolek on midagi, mida Jumal on reserveerinud ainult ise enda jaoks manageerida, kontrollida, keegi teine ei saa sellega manipuleerida, keegi pea seda korraldama kuidagi, kaitsma seda, hoidma seda, fikseerima seda. Jumal ütleb, see on minu käes, see on minu ligiolu, see ole mina sinu ligi, nii et ära arva, et sina vajad hoida mind, mina hoian sind. Ja see, kuidas Taavet saab selle õppetunni. Ometigi sel hetkel ta kohkub nõnda, et ta jätab selle laeka seal, ilmselt üsna lähedal oli seal katlane, Obed Edomi kotta. Ja Taavet läheb tagasi oma linna. Ta ei tea, mida edasi võtta ette selle asjaga, vaid ootab. Ja siis ta kuuleb, et Jumal on õnnistamas Obed Edomi koda. Ta kuuleb sellest, et see on 3 kuud hiljem, et Obed Edomi kari kasvab üle loomulikult, lihtsalt asjad lähevad hästi mehe elus. Õnnistused on selle mehe elu peale, asjade peale, tegemiste peale. Ja Taavet mõistab, et see, ja mitte ainult mõistab, vaid talle öeldakse, et see on seaduse laeka pärast, Jumala laeka pärast. Ja siin 11. salmis 6. peatükis teise Saamuli raamatus öeldakse, Jehova laegas jäi katlase Obed Edomi kotta 3 kuuks. Ja Jehova õnnistas Obed Edomit ja kogu tema koda laeka pärast. Ja kui kuningas Taavetile jutustati, üteldi, Jehova on õnnistanud Obed Edomi koda ja kõike, mis tal on Jumala laeka pärast, siis läks Taavet ja tõi rõõmsa meelega Jumala laeka Obed Edomi kojast üles Taaveti linna. Ja siin 13. salmis, kui Jehova laeka kandjad olid astunud 6 sammu, siis ohverdas ta härja ja nuum veise. See oli märkimisväärne ohverdus teekond. 6 sammu ja järgmine ohver. 6 sammu ja järgmine ohver. Mis ütleb meile seda, et Jumala ligiolu meie elus ei ole lihtsalt ka tasuta või lihtsalt muus jääs kergemeelselt, vahet pole. See on midagi, mille nimel me ohverdame kindlasti. Nii nagu igasuguses suhtes, head suhted lähevad midagi maksma. Sa pead otsima seda tähendusrikas sügavat, mõistvat armastuse intiimsed suhet. See midagi maksab meile. Ja siin ka Taavet ütleb, et ei, see ei tule lihtsalt niisama, ma toon selle eest ohvri. Aga minu punkt on selles. Taavetile läks korda Jumala ligiolu. See oli talle tähtis. Ja sina ja mina vajame Jumala ligiolu oma elus samuti. Ja kui Jumala laegas ja tema ligiolu
Vana testamendi ajal põhjustas sellise õnnistuse tulema Obed Edomi kohta. Mõtle, millise õitsengu toob see sinu ellu, kui sina ja mina praktiseerime Jumala ligiolu oma elus, ehk otsime tema ligiolu. Peame seda tähtsaks. Hoiame seda alal. Mõtle, kui sa iga päev alustad oma päeva palves, et sa annad selle päeva üle Jumalale ja ma ei räägi siin religioossest või sellisest rituaalsest asjast lihtsalt, et teen makste asja ära, aga ma palvetangi, et saada ühendust Jumalaga. Tunnetada tema ligiolu, et mul on tähendusrikas suhe ja see ei tähenda tunde ja ööpalved ja kõike, aga see võib olla 5 minutit, aga see on tähendusrikas ja ma annan aega tema sõnale ja lasen sellel ligiolul, Jumala lähedusel, mida me oleme ütlenud, et Jumala sõna tõesti sisaldab või temaga kaasneb Jumala ligiolu, kui sa loed seda, sa tajud Jumala ligiolu, mitte ainult, et siin on tark jutt, profeteeringud, ennustused ja nii edasi, aga sa tajud selle sõna üle Jumala ligiolu. Ja mõtle, kui sa praktiseerid seda ja ma tahan sulle väljakutse esitada ja ise endale samuti. Võta 3 kuud erilist aega otsida Jumala palet ja praktiseerida tema ligiolu. Ja vaata, mis juhtub sinu kojaga ja sinu eluga ja sinu asjadega, sinu finantsasjadega, sinu isikliku suhtega, mitte end Jumalaga, aga inimestega, sinu abielus ja võibolla, kui sa ei ole abielus, siis vaata, mis hakkab juhtuma, mida Jumal teeb sinu elus selles romantilises valdkonnas ja edasi sinu unistustega, sinu kutsumises, sinu ettevõtluses, tööjuures, mis soosing tuleb su ellu. 3 kuud, kui Obed Edom sai nii vägevasti õnnistatud Jumala laeka tõttu, et ta omas Jumala lähedust oma enda kojas. Mõtle, mis juhtub sinu ja minuga, kes me oleme Uue Testamendi rahvas, Jeesuse Kristuse omad, Jumala lapsed, lepitatud, lunastatud, uues ja paremas lepingus, mida Jumala ligiolu teeb meie elus. Nii et, siin on 3 kuud ja vaata, mis juhtub. Mina olen igal juhul põnevil sellest, sest Jumala ligiolu on eriline. See on armas. See on tähendusrikas. See kosutab sind. See kinnitab sind. See on see, mida inimestena me vajame tajuda ja tunda. Ja selleks me oleme loodud, et käia koos Jumalaga. Need õnnistunud päevasõbrad teile. Jumala ligiolu katku teid ja hoidku teid ja olgu teie üle. Ja vaata, mida Jumal teeb, sest seal, kus on Jumal, seal on õnnistus.